Yo creo que de aquí, cerquita de fútbol, estamos cerca. Roba la cámara. Negra, ¿cuál es nuestra trayectoria? 95% que estamos perdidos. Y el otro 5%. ¡Gloria, distracción! Mal, mal, mal. Hola. Mira, ya hay otro más. Oh, se ve. Se parece al maqui, pero no es maqui. Este es el camping de las Cascadas Escondidas. Y esos que ven así como con casita son los privados. Y tú puedes ahí quedarte